Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի հինգշաբթի անգամ եւս ձեր բոլորին։ Յուսով եմ, որ լաւ տրամադրութեամբ արթնցաք եւ անշուշտ ձեր բոլորին հաճելի ժամեր Վանայ Ձայնի ընկերակցութեամբ։ Այսօր հինգշաբթի է, մեծ հաճոյքով եւ ուրախութեամբ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս կը հիւրընկալենք լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլ։ Բարի եկած ես։ Բարի լոյս, Հուրիէ։ Ինչպէ՞ս ես։ Ես միշտ լաւ եմ, փառք Աստուծոյ, դուն։ Յոգնած, բայց փառք Աստուծոյ լաւ։ Այո։ Այս օրերուն, մանաւանդ այս տաքուն, ըսենք որ աւելիով այսպէս կը յոգնիս, տաքը կարծես աւելի կը յոգնեցնէ մարմինդ, չէ՞։ Աւելի արագ կը սպառին ուժերդ, բայց յուլիս, օգոստոս պիտի քաշենք, չէ՞։ Աս է լիբանանով։ Աս ալ լաւ է, բայց պիտի լա։ Ամէն եղանակ կարեւոր։ Այո, բայց global warming-ը չես զգար որ աւելիով։ Այո։ Չես, ամառը չես զգար global warming-ը իրական է։ Տես, այո, այդպէս է, բայց այնքան որ ըսենք, դէպքեր կը պատահին աշխարհի վրայ, լաւ է որ այլեւս անդրադառնանք global warming-ին, այսինքն կարեւորութիւն տանք իրեն։ Կարծեմ մէկը չի կրնար ըսել, ասկէ աւելի բնութիւնը քեզի չի կրնար ըսել որ ես վտանգի մէջ եմ, չէ՞։ Այո, այո, վտանգի մէջ է եւ մեզի այսպէս նշաններ կու տայ, բայց մենք ուրիշ բաներով զբաղած ենք։ Մենք ուրիշ բաներով, ամէն պարագայի։ Այսօրուան մեր նիւթը շատ հետաքրքրական, անցեալ անգամ խօսեցանք եւ մտածեցինք որ ասիկա կարեւոր է որ անդրադառնանք տարբեր մտածելակերպերու։ Հիմա մենք լուրջ խնդիր ունինք ընդհանրապէս մարդ արարածը, դիմացինին կարծիքը, դիմացինին գաղափարը, մարդուն մտածելակերպերու եւ այդ մտածելակերպերու տարբերութեան պատճառով յարաբերութիւններ կը քանդուին, ընկերութիւններ կը խզուին, նոյնիսկ քաղաքական կեանքի մէջ երբեմն գաղափարներու տարբերութիւնը հսկայական վնասներու կը հասցնէ։ Այո։ Եւ ասիկա մեծ մասշտաբի վրայ եւ պզտիկ կու գայ մինչեւ քոյր եղբայր յարաբերութեան մէջ։ Այո։ Ի՞նչն է որ մեզ, հիմա պիտի խօսենք ինչու համար մարդ արարածը սպառնալիք է իրեն համար տարբեր կարծիքը, բայց սկսինք այն տեղէն որ ամէն մարդ իսկապէս իր անձնական, ասի, իր բնաւորութենէն, իր ծինային, ուրկէ կու գայ մարդուն անձնական մտածելակերպը։ Ուրկէ կու գայ ամէն մարդուն։ Ասիկա շատ մեծ հարցում է։ Նախ մտածելակերպը, Հուրի, ըսեմ որ որեւէ մէկ բան աշխարհի վրայ միտքէ մը առաջ կու գայ, չէ՞։ Որեւէ մէկ բան աշխարհի վրայ որ հիմա մենք ունինք, աս գաւաթը որ հոս է, ակնոցը, դեղերը, որեւէ մէկ ստեղծագործութիւն մը, մէկը բան մը մտածած է, չէ՞։ Միտք մը, գաղափար մը եկած է իր միտքին մէջ, եւ հոն է որ այդ անձը ինչ տեսակ մտածելակերպ ունի, ատիկա վերածած է շօշափելի իրականութեան։ Այսինքն, եթէ, չեմ գիտեր, աս ակնոցին ապակին ով որ յօրինած է, ով որ գտած է, ըսենք թէ, եթէ ըսէր որ չէ, չի կրնար ըլլալ այդպիսի բան մը, գաղափարը եկաւ իր մտքին մէջը, բայց եթէ ըսէ որ չէ, անկարելի բան է ասիկա, չի կրնար ըլլալ, ինքը պիտի չըլլար այդ անձը որ ստեղծագործեց, չէ՞։ Բայց որովհետեւ այդ անձը եղած է մէկը որ մտածած է ատոր, ըսենք թէ յաջորդ քայլերուն մասին, ունեցած է այդ մեծ, մենք big picture thinkers կ'ըսենք, մարդիկ որ միշտ մեծ պատկերը կը տեսնեն։ Այո, այդ միշտ երկրորդ, երրորդ քայլը մեզմէ առաջ կը տեսնեն։ Ուրեմն այդ տեսակ մտածելակերպով մարդ եղած է, որ կրցած է մենք հիմա աս ակնոցը ունինք։ Եթէ այդպիսի մէկը չըլլար, ինքը պիտի չըլլար, կրնար ալ ուրիշ մէկը գար եւ այդ միտքը ունենար։ Ուրեմն միտքը կամ գաղափարը մեր մէջ կը ծնի, կայ, մեր մտածելակերպն է որ ատի իրականութեան, շօշափելի իրականութեան կը վերածէ։ Հիմա մենք հոս շատ իրարմէ տարբեր ենք, մեզմէ իւրաքանչիւրը տարբեր մտածելակերպ ունի։ Ուրկէ՞ կը կազմաւորուի մարդուն, ինչպէ՞ս կը կազմաւորուի։ Քու փորձառութենէդ, քու շրջապատէդ, դուն ինչպէս կ'ընդունիս կոր դէպքը որ քեզի հետ կը պատահի, գիտես, յաճախ ըսած ենք, իրականութիւն բառը ի՞նչ է, իրականութիւն չկայ, որովհետեւ իրականութիւնը դուն մէկ ակնոցով կը նկարագրես, ես տարբեր ակնոցով կը նկարագրեմ, հապա ի՞նչն է իրականութիւնը ուրեմն։ Անշուշտ նորէն կ'ըսեմ, physics, chemistry չեմ խօսիր կոր, որ carbon եւ եթէ CO2 կ'ունենանք, ատիկա չէ, կը խօսիմ կոր գաղափարներու մասին հոստեղը։ So, մեզմէ իւրաքանչիւրը, Հուրի, ուրեմն մենք տարբեր մտածելակերպ ունինք, ճիշդ եւ սխալ մտածելակերպ չկայ, բայց մեր մտածելակերպն է որ մեզի կ'օգնէ մենք մեր կեանքի մէջ որ մէկ քայլին մէջ պիտի ըլլանք։ Այո։ Հիմա մտածելակերպը կարծես որ կը կազմաւորուի նաեւ տան մէջ եւ անշուշտ ծնողներու ունեցած ազդեցութենէն երբեմն, այսինքն կը տեսնես որ պզտիկներ կան, որոնք որոշ տարիքէ մը կը նկատես որ մամային բնաւորութիւնը ունի։ Այո։ Կամ մամային պէս կը մտածէ, մինչ ուրիշներ պապանին պէս կը մտածեն։ Կամ ալ կ'ըլլան երեխաներ, որոնք ոչ մամային պէս, ոչ պապային պէս։ Մենք երբեմն ունինք այդ բանը, որ իմ ունեցած գաղափարներս կամ իմ մտածելակերպս բերեմ տամ, ատիկա նաեւ անցնեմ իմ զաւակիս ուղեղին մէջ։ Այսպէս հոս կը կարծես, որ նաեւ տան մէջ կը կազմաւորուի մարդուն առաջին մտածելակերպ, այսինքն առաջին քայլը մտածելակերպ ունենալու։ Պատասխանը այո, 100%-ով։ Բայց հիմա, Հուրի, գիտութիւնը փաստեց, գիտես, անցեալ շաբաթ կամ առջի շաբաթ ես եւ դուն կը խօսէինք, նախքան որ live ելլենք։ Մենք գիտենք, որ մեր մտածելակերպը կամ մենք ինչպէս կը մտածենք նիւթի մը մասին, բնականաբար մեր շրջապատէն կու գայ, այսինքն նախ ընտանիքէն, ուսուցիչներէն, մեր ղեկավարներէն։ Իսկ մարդիկ իրենց անձնական փորձառութենէն նաեւ կրնան փոխել եւ իրենք փոխուիլ եւ շատ մարդիկ կը մնան։ Բայց հիմա գիտութիւնը տեղ մը հասաւ, որ այլեւս մենք DNA թեսթով ալ, DNA-ով ալ կրնանք որ հասկնալ, որ մեր ուղեղը ինչպէս կը մտածէ, ըսած էի արդէն քեզի, որ ես աս դասընթացքը ներկայ գտնուեցայ, այնքան հետաքրքրական է, որ մարդիկ իրենց DNA-ը բան մը կ'ըսէ, բայց որովհետեւ իրենց շրջապատը, իրենց կեանքի պայմանները բոլորովին տարբեր ձեւով սկսած են մտածելու։ Մշակոյթը ապրած երկիրի, չէ՞։ Այո, եւ տեղ մը կ'անդրադառնաս, որ դուն ինքնին քու անձդ այդպէս չէ, բայց չես հասկնար ինչն է աս քու մէջի ձայնդ, որ քեզի կ'ըսէ, որ չէ, այսպէս ըրէ, բայց չէ, չէ, ես պէտք չէ աս ճամբան բռնեմ, ես պէտք է այսպէս ընեմ։ So, հետաքրքրական է հիմա, որ գիտութիւնը որքան կը յառաջդիմէ եւ մեզի կ'օգնէ։ Բայց, Հուրի, մենք այսպէս խումբերու բաժնած ենք, որ քանի տեսակ մտածելակերպ կայ։ Շատ գիրքեր կան, շատ թէորիներ կան, բայց այսպէս կրճատուած ձեւով կ'ուզեմ ներկայացնել։ Նախ կայ այդ մարդիկը, որոնք միշտ մեծ պատկերը կը մտածեն, big picture thinkers, այսինքն միշտ կը մտածեն այդ Պիտի խնդրեմ քիչ մը ետեւ, որ չի պայթի միկրոն։ Այո։ Անոնք, որոնք միշտ այսպէս մեծ պատկերը կ'ուզեն նախ տեսնել, այսինքն կը մտածեն, եթէ լաւ, աս ինչ բանը ընեմ, ինչ տեղի պիտի ունենայ։ Ինչ կրնայ ըլլալ ապագային, այո, եւ ընդհանրապէս ղեկավարներ, հեռատես մարդիկ։ Այո, ղեկավարները շատ կը մտածեն այդ մեծ պատկերին մասին, որ աս քայլը մեզի ուր պիտի հասցնէ։ Լաւ բան է, որ մարդ, Հուրի, աշխատի աս հմտութեան վրայ, որովհետեւ ինքը հմտութիւն է մտածելակերպը, եւ զարգացնես, որպէսզի լաւ բան է, որ մենք մեծ պատկերը տեսնենք։ Հիմա մեզի բացատրե նաեւ ինչպէս կը զարգացնէ մէկը, քիչ ետքը։ Այո, այո, անպայման։ Երկրորդը, երբ որ մարդիկ միշտ այսպէս ռազմավարական մտածելակերպ կ'ունենան, այսինքն strategic, այո, strategy-ն իրենց համար շատ կարեւոր է, ինչ քայլ պէտք է առնեմ, կրնայ ըլլալ ասիկա շատ մեծ նպատակ մըն է, փոքր քայլերու պէտք է վերածեմ, այսինքն չի կրնար ըլլալ, որ պատերազմներու ընթացքին ղեկավարները այդ ռազմավարական մտածելակերպը չունենան։ Շատ կարեւոր է, որ այդ տեսակի մտածելակերպը միշտ զարգացնեն իրենց մէջ։ Երրորդը possibility thinker-ն է, այսինքն երբ որ հմտութիւններու մասին կը մտածես, չես հաւատար, որ միայն ասիկա այսպէս կրնայ ըլլալ, ոչ, միշտ կը մտածեն what if, հապա եթէ, այո, եթէ լաւ այսպէս ըլլայ, եթէ այդպէս ըլլայ, աս մարդիկը միշտ աս գաւաթին չեն նայիր, կը նային աս գաւաթին քովը ինչ կայ, լաւ ինչ կրնամ ընել։ Ատոր համար աս տեսակի մարդիկը շատ աւելի արագ կրնան յառաջդիմել իրենց կեանքի մէջ, որովհետեւ տարբեր բաներ ալ կը տեսնեն իրենք։ Այո, եւ ստեղծագործ միտք կ'ունենան, չէ՞։ Ստեղծագործ մտածելակերպը, creativity thinkers, բնականաբար այսօր երբ որ որեւէ մէկ ստեղծագործութեան մասին պիտի խօսինք, Հուրի, այսինքն այսօր երբ որ ես Սթիվ Ջոբզի մասին պիտի խօսիմ, կամ Էլոն Մասկին մասին պիտի խօսիմ, բնականաբար պիտի ըսեմ աս մարդիկը որքան creative մտածողներ էին իրենք, որ կրցան աս բոլորը ընել։ Ուրիշ մտածելակերպ մը, որ ես շատ հետաքրքրական է ինձի համար, միշտ մտածելակերպ մը, որ սովորութիւն դարձած է, ատոնց հակառակ մտածողը։ Այսինքն, օրինակ, Գալիլեոյին օրինակը։ Այսինքն, եթէ վարժուած ենք մենք այս ձեւով նայելու աս նիւթին, մարդիկ կը մերժեն նոյն ձեւով տեսնել հարցը կամ նիւթը, կը փոխեն, կ'ըսեն, որ լաւ, ոչ, չմիանամ ես աս միօրինակ մտածելակերպին, տարբեր մտածեմ։ Այսինքն, ինչ որ մեզի համար սովորութիւն է այդպէս մտածելը, իրենք միշտ կարծես կ'ըսեն, ոչ, մէկ վայրկեան, ո՞վ ըսաւ որ ասիկա միայն այսպէս կ'ըլլայ, անպայման ուրիշ ձեւը կայ։ So, տարբեր մտածողներ կ'ըլլան իրենք, հակառակ, այսինքն, հոսանքին։ What if, եթէ, հապա եթէ ասանկ չէ, հապա եթէ այսպէս ընեմ ինչ կ'ըլլայ։ Այո, հակառակ, մեր մտածելակերպին հակառակ մտածողը, այսինքն, Գալիլեոն, օրինակ, եթէ այդպէս չըլլար, հորոսկոպը, ըսենք թէ, չէինք գիտնար։ Իսկ ուրիշ մտածելակերպ մը, որ նորէն հետաքրքրական է, կ'ըսենք shared thinkers, այսինքն մարդիկ, որոնք անպայման կ'ուզեն բաժնեկցիլ։ Այո, կարծիքը առնել իրենց, ըսենք թէ բարեկամներուն, կեանքի ընկերոջը, ընկերուհիին, ով որ է իրեն ներկաներէն, ծնողքին, զաւակին, յաճախ կ'ուզէ այսպէս, գիտես, այդ brainstorming-ը, որ կ'ըսենք, միասնաբար նստինք, մտածենք, բնականաբար ինքը կ'ըլլայ ինքնավստահ անձ, ետ կը հեռանայ, ետքը ինքզինքը այսպէս կը հաւաքէ իր գաղափարները եւ այդ գաղափարները, որ մարդոցմէ առաւ, վերջաւորութեան իր որոշումը կ'առնէ, բայց կը սիրէ միշտ մարդոց հետ խօսիլ, զրուցել, որպէսզի իր վերջնական որոշումին հասնի։ Այո։ Ուրիշ մտածելակերպ մը, երբ միշտ ուրիշին մասին կը մտածես։ Հիմա հոս չեմ ուզեր մենք ժխտական ձեւով առնել, կ'ուզեմ Մադեր Թերեզային օրինակը տալ, որովհետեւ ինքը միակ լաւ օրինակն է, որ կրնամ խօսիլ, երբ որ ուրիշին մասին մտածելով որոշումներ կ'առնենք։ Այսինքն, եսասէր չեմ ըլլար, կը մտածեմ պահ մը, որ լաւ չէ, ես մինակս չեմ հոստեղը, Հուրին ա հետս է։ Կը մտածեմ, որ լաւ, եթէ աս ինչ բանը ընենք, որքան ասի Հուրիին կ'օգնէ, կամ որքան Հուրիին կրնայ վնաս հասցնել, ատոր հիման վրայ է, որ որոշումս կ'առնեմ։ Այսինքն, եսասէր չեմ ըլլար, միշտ կ'ուզեմ ուրիշին հետ մտածել։ Իսկ այլ մտածելակերպ մը, որ կեդրոնացած մտածելակերպն է, շատ պէտք ունինք մենք աս տեսակի մարդոց, օրինակ Ուորեն Բաֆեթին օրինակը կրնամ տալ այստեղ, անոնք, որոնք, Հուրի, աւելի միշտ այս մտածելակերպ ունին կեդրոնացած, ինչ որ աղմուկ է, ինչ որ իրենց կը խանգարէ իրենց աշխատանքէն, մէկ կողմ կը նետեն։ Այսինքն, մենք յաճախ կը հանդիպինք այս տեսակ մարդոց մեր կեանքի մէջ, ըսենք թէ դուն որոշ աշխատանք մը ունիս, կրնաս պահ մը հեռանալ մարդոցմէ, որովհետեւ դուն հիմա այս գործին վրայ կ'աշխատիս կոր։ Որովհետեւ եթէ ասիկա մէկ կողմ նետես եւ աղմուկներուն հետեւիս կամ, չեմ գիտեր, պարտականութիւններ ունիս, ասիկա պիտի յետաձգուի։ So, անոնք, որոնց մտածելակերպը կեդրոնացած մտածելակերպ է, կրնան մէկ ամիս մէկու մը չտեսնել, պարզապէս որովհետեւ իրենք կ'ուզեն աս աշխատանքը ամբողջացնել։ Մէկը կայ միտքս անանկ։ Հա։ Հիմա պիտի ըսեմ, որ վերջացնեմ։ Ուրիշ մտածելակերպ մը, երբ իրապաշտ մտածելակերպը կ'ըսենք։ Այսինքն, լաւ, եթէ պիտի վերադառնամ այդ possibility մտածողին, այսինքն ուրիշ հմտութիւններու մասին, ի՞նչն է տարբերութիւնը։ Իրապաշտը կ'ըսէ, որ լաւ, կրնայ ըլլալ կայ, բայց ես հիմա ասիկա ունիմ իմ ձեռքս։ Բնականաբար, ով որ գիտութեան մէջ է, Հուրի, իր մասնագիտութիւնը, այսինքն, ըսենք թէ physics, chemistry, biology, mathematics, ասոնք, չէ, mathematics-ը քիչ մը կը մտածէ ուրիշ բաներու մասին։ Անոնք, որոնք այսպէս ճարտարապետ է, օրինակ, ինքնաբերաբար իրեն համար իրապաշտ պէտք է ըլլայ, որովհետեւ կը նայի, ես ինչ ունիմ իմ աչքիս առջեւ, ատոր վրայ պէտք է մտածեմ եւ այդպէս պէտք է որոշում առնեմ։ Իսկ վերջինը, անոնք, որոնք bottom line thinkers կ'ըսեն, այսինքն լաւ, արդիւնքը ի՞նչ է ասոր։ Կը կեդրոնանան արդիւնքին մասին։ Ատի որոշ տարիքէ մը ետք կը զարգանա՞յ։ Անշուշտ, այո, կրնաս, ամէնը, բոլորը կրնան զարգանալ, բոլորը կրնան զարգանալ։ Ես հոս հայերէնով գրած էի, բայց պէտքը չեղաւ, արդէն միասին թարգմանեցինք։ Ես շատ կը սիրեմ bottom line thinker մտածելակերպ ունեցողը, որ միշտ յաճախ կը կեդրոնանայ լաւ, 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 լաւ։ Եղաւ, հիմա ուր պիտի հասնինք, ուր պիտի հասնինք, ի՞նչն է արդիւնքը, արդիւնքին վրայ կը կեդրոնանան։ Հիմա հետաքրքրական հարցումը, որ մը դասախօսութեան ընթացքին, ուրեմն, աս մտածելակերպները ներկայացուցի եւ ներկաներէն մէկը ըսաւ, որ չէ՞ք կարծեր մէկ հատ ալ մտածելակերպ մը կայ։ Ըսի, ի՞նչ է։ Ըսաւ, եսասէր մտածելակերպը։ Բայց պատասխանս ի՞նչն էր։ Պիտի ըսէի, ես եսասէր չէ, ես նեղմիտ մարդու մասին պիտի խօսէի, նեղմիտ մտածողութիւն։ Եւ եսակեդրոն, ան մարդը, որ իր բոլոր աշխարհը կեդրոնացած է իր ցաւին, իր մտածումներուն եւ իր ոճի, այսինքն, իրը ճիշդ է եւ անկարելի է, որ քուկը ճիշդ է։ Այո։ Այսինքն, ասոնք բոլորը մէկ հովանոցի տակ կը գտնուին, բայց պատասխանս շատ պարզ էր։ Ըսի, որ մենք կը խօսինք կոր յաջող, ամբողջական իմաստով յաջող ղեկավարներու կամ մարդոց մասին։ Ոչ թէ միայն ղեկավար, լաւ մարդու մասին կը խօսինք կոր, լաւ ծնողքի մասին, լաւ ղեկավարին, ասիկա չի պատկանիր այդ կատեգորիին, չի պատկանիր։ Ով որ այդ եսասիրութիւնը ունի, ով որ ինքզինքը կը կարծէ, որ ինքը ամենախելացին է, կամ մարդոց մասին չի մտածեր, կամ ինչ որ է, մենք ատոր մասին չենք խօսիր կոր, մենք կը խօսինք կոր։ Այո, այն անձը, որ բոլորին հարցերուն մէջ իր հարցը կը տեղաւորէ։ Գիտես, կան այսպիսի մարդիկ, որ օրինակի համար, դուն հեռաձայնեցիր, որ դուն քու հարցերուդ մասին խօս, չհասար արդէն խօսելու, ինքը իր բոլոր ըրածներուն մասին պատմեց։ Եւ ասիկա, եւ նաեւ toxic relationship-ը, որ յաճախ թունաւոր յարաբերութիւններու մասին կը խօսինք, Եւ օրինակի համար նոյնիսկ եթէ փորձես հանդարտութեամբ բացատրել, որ այս մտածելակերպը, որ դուն ունիս, ինչ գիտնամ, ռեյսիզմի հետ կապուած, այլասիրութեան հետ կապուած, մարդիկ կան, որովհետեւ այլասեր չեն կրնար ըսել։ Ես ուրիշը չեմ կրնար սիրել։ Այո։ Կան այդպիսի մարդիկ։ Կը բացատրեմ, որ օրինակի համար նոյնիսկ եթէ քու ամենահարազատը, քու մտածելակերպդ ես չունիմ, է դուն ուրեմն չես սիրեր զիս, կամ դուն ինձի պէս չես, կամ ինձ, լաւ, եթէ քեզի պէս չեմ, պայման է քեզի պէս ըլլամ, չէ՞։ Այո։ Այսինքն այդ նեղմտությունը անգամ մտածելակերպ է։ Անշուշտ, անշուշտ մտածելակերպ է։ Բայց մենք այդ մտածելակերպը մարդուն չօգներ, որ գնալ ալ ինքը, այո, շատ յաջող մարդ մըն է, իր կեանքի մէջ շատ հարուստ է, շատ, բայց մենք չենք խօսիր գոր մտածելակերպի մասին, որ մենք պէտք ունենք մեր միութիւններուն մէջ, մեր ընտանիքին մէջ, մեր հաստատութեան մէջ, մեր երկրին մէջ։ Կան, չէ՞։ Անշուշտ կան եւ շատ են։ Այսինքն, ընդհանրապես երբ այսպիսի զրոյցներ տեղի կունենայ, Հուրի, ընդհանրապես մենք որու մասին կը խօսենք, կ'ըսենք թէ, կ'ըսենք, ասինչ, օրինակ, ինչպես ըսի հիմա, օրինակ, Մադեր Թերեզային օրինակը տուի, Ուորեն Բաֆեթին, մարդիկ կան, որ արդեն մենք բոլորին մասին սորված ենք, չէ՞։ Օրինակով, այո։ Այդ տեսակի օրինակներ շատ կան, բայց իրենց մասին չենք խօսիր։ Ինչ պիտի խօսենք իրենց մասին, ինչ պիտի, որովհետեւ իրենցմէ մենք սորվելիք չունենք եւ պէտք չէ սորվինք մենք իրենցմէ, չէ՞։ Մենք կը խօսենք այդ մարդոց մասին, որոնք օրինակելի մարդիկ են, կը սորվինք մենք իրենցմէ, իրենց խօսքերէն, իրենց ապրելակերպէն, իրենց սովորութիւններէն։ Այս տեսակի մարդիկը կրնալ ալ իրենցմէ շատ են։ Մանաւանդ քաղաքական կեանքի մէջ կան, ներկայ են, բայց մենք պէտք է սորվելիք չունենանք իրենցմէ, բայց դժբախտաբար, դժբախտաբար, շատ մարդիկ իրենցմէ կը սորվին։ Այո, անշուշտ, ադոր համար մենք մեր message-ը, պատգամը, մեր պատգամը մեր զաւակներուն պէտք է ըլլայ, որ աս մարդիկը, եթէ դուք կը տեսնէք, որ յաջող են, լաւ ինքնաշարժ ունին, գեղեցիկ տուն ունին, շատ դրամ ունին, բայց մենք սորվելիք չունենք իրենցմէ, որովհետեւ իրենք օրինակելի մարդիկ չեն։ Մենք պէտք է վերադառնանք այդ մարդոց, որ պատմութեան մէջ իրենց անունը լաւ ձեւով կը մնայ, որովհետեւ իրենց անունը պիտի մնայ պատմութեան մէջ, բայց լաւ ձեւով պիտի չխօսենք իրենց մասին։ Ադոր համար, Հուրի, շատ կարեւոր է հասկնանք, որ մեր մտածելակերպը մեզի ուղի մը կը դնէ։ Եւ մենք կրնանք այդ ուղին քալել եւ պարտուիլ, վնասել, պատը մտնել, ձախողիլ, ցաւ ունենալ, մարդիկ կորսնցնել մեր կեանքին մէջը։ Եւ վերջաւորութեան կանդրադառնաս, որ դուն մինակ ես, բայց քու մտածելակերպդ քեզի ուղղեց եւ հոն հասար։ Եւ միեւնոյն ժամանակ հակառակն ալ։ Հակառակն ալ։ Իմ մտածելակերպս այսպես է, մարդոց կը յարգենք, մարդոց կընդունենք, ինչպես որ ըսիր, լաւ, տարբեր կը մտածես, բայց վնաս չէ, մտածենք տարբեր։ Տարբեր մտածենք։ Տարբեր ուղի։ Պայման չէ նոյնը մտածենք։ Պէտք չէ նոյնը մտածենք։ Ադոր համար է, որ երբեմն նոյնիսկ ծնողներ աս սխալը կը կարծեմ իրենց զաւակներուն հետ ալ կ'ընեն, որ եթէ իրենց պէս չմտածեր, նոյն զգացումը չունի, նոյն կարծիքը չունի տուեալ հարցին նկատմամբ, այսպես կարծէք offended, այսինքն անարգած է իր մայրը կամ իր, լաւ, բայց ես անհատ եմ առանձին, չէ՞։ Այո, դուն աշխարհ բերիր զիս, բայց ես տարբեր անհատ եմ, այսինքն պայման չէ նոյն կարծիքը ունենամ։ Հասմիկ, հարցումս աս է։ Ասի շատ կը ցաւցնէ եւ շատ կը մտածեմ աս մասին։ Վստահ եմ, որ դուն պիտի կարենաս պատասխանը տալ։ Ի՞նչն է, որ մարդուն դիմացինին կարծիքը սպառնալիք կը դառնայ։ Այսինքն ինչու պիտի ադիկա ինձի համար սպառնալիք, այսպես, այնպես որ կարծես ամբողջ կեանքս կախեալ է քու մտածելակերպէդ։ Ինչու քուկդ, քու մտածելակերպդ ինձի սպառնալիք պիտի թուի։ Պատճառները շատ են, Հուրի։ Կրնայ ըլլալ նախ ես ինքնավստահ մարդ չեմ։ Իմ մանկութենէս ինձի ընտանիքս կրնայ ըլլալ չէ օգնած, չէ դաստիարակած, որ ես իմ անձնական կարծիքս ունենամ, ես իմ անձնական փորձառութիւնս ունենամ։ Կրնայ ըլլալ ես համոզուած եմ, որ ես սիրուած մարդ չեմ, ես բաւարար հմտութիւններ չունիմ, ձիրքը չունիմ, բան մը չեմ գիտեր ընել, կարողութիւններ չունիմ, ուրեմն քեզմէ առնեմ, որ դուն ինձի սիրես, այսինքն, գիտես, ինչպես օրինակ մենք երեխային կ'ըսենք, որ եթէ ասինչ բանը ընես, քեզի օրինակ, չեմ գիտեր, նուէր կայ։ Այո։ Ես ինչ սորվեցուցի հոս, ուրեմն եթէ իմ ուզածս ընես, քեզի կը սիրեմ, չէ՞, նուէր պիտի տամ։ Այո։ Սերս պայմանական է կը նշանակի։ Պայմանական եւ իրեն բան մը կու տամ կոր, չէ՞, նուէր կու տամ կոր։ Բայց եթէ ես պիտի ըսեմ իմ զաւակիս, տես, ասիկա քեզի համար շատ լաւ է, որովհետեւ եթէ դուն ասինչ բանը ընես, այսպես պիտի պատահի, այդպես պիտի պատահի, այդպես պիտի պատահի։ Մտածէ, տես, դուն կ'ուզես աս տեսակ մարդ ըլլալ։ Եթէ այո, ուրեմն ասի պիտի ընես։ Ոչ թէ ասի ըրէ, որ ես քեզի սիրեմ, որովհետեւ նուէր տալ, այսինքն քեզի կը սիրեմ։ Իսկ եթէ չընէ, ուրեմն ընդունուած չէ ինքը։ Մենք հոստեղէն կը սկսի արդէն, երբ որ դուն կ'անդրադառնաս, որ դուն ընդունուած մէկը չես, դուն սիրուած չես, դուն մարդոց պիտի բան մը տաս, որպէսզի իրենք քեզի սիրեն, ատոր համար ի՞նչ կ'ըլլայ, կախեալ կ'ըլլաս մարդոց մտածելակերպէն, կարծիքներէն, իրենք ինչպէս բան մը կ'ակնկալեն քեզմէ։ Դուն քու անձնական ակնկալութիւններդ չես ունենար քու կեանքէդ, Հուրի։ Այսինքն, աս բոլորը կը վերադառնանք յաճախ մենք ինչպէս դաստիարակուած ենք։ Ու գանք նորէն նոյն տեղը։ Նոյն տեղն է։ Աս կապոյտ հոս շատ լաւ է, աս սեղանի վրայ կայ։ Հոս, ետ կը վերադառնանք հոս։ Զերօ կէտին։ Այո։ Հասմիկ, կը հաւատա՞ս, որ մարդ կրնայ փոխել իր մտածելակերպը։ Անշուշտ, անշուշտ, եւ պէտք է փոխէ։ Ինչպէ՞ս կու գայ այդ գիտակցութիւնը։ Գիտակցութիւնը, չէ՞։ Գիտակցութիւնը նախ մենք պէտք է մարզենք մեր գիտակցութիւնը։ Տես, Հուրի, բան մը չկայ, որ ինքն իրեն կ'ըլլայ։ Նոյնիսկ ճաշը, չէ՞։ Այսօր մեր Մանաւանդ ճաշը, Հասմիկ։ Ինքն իրեն, ճաշը ինքն իրեն պիտի չըլլայ, չէ՞։ Կարելի է։ Պիտի շուկայ երթաս, գնումը տնես, նոյնիսկ եթէ մէկը օգնեց քեզի գնումին, վերջաւորութեան պիտի նստիս եւ այդ ճաշը պիտի պատրաստես։ Որեւէ մէկ գործ մը այսպէս, մինակը բան մը չպատահիր, աշխատանք կայ։ Նայած դուն որքան պատրաստականութիւնը ունիս, կ'ուզես ատիկա ընել։ Եթէ բան մը ուզես, կ'աշխատիս ատոր վրայ։ Բանալին գիտակցութիւնը զարգացնելն է։ Պիտի գիտակից ըլլաս քու քայլերուդ, քու բնաւորութեանդ, քու մտածելակերպիդ, քու յարաբերութիւններուդ։ Եթէ գիտակից չես, այսպէս, գիտես, ինչպէս գետը այսպէս կը քալէ, կ'երթայ, հոսանքին հետ կ'երթայ։ Հոսանքին հետ կ'երթաս։ Մենք մեր հոսանքը պէտք է ստեղծենք մեր կեանքի մէջը։ Ատոր համար շատ կարեւոր է աս reflection-ը, որ կ'ըսենք, այսինքն մենք օրական պէտք է անդրադառնանք, ինչ ըրի, ինչ պատահեցաւ, լաւ բան մըն էր, լաւ բան մը եղաւ կամ ոչ, պէտք է աւելի լաւը ընեմ։ Այդպէս է, որ մարդ, այդ 10 վայրկեանը օրական դուն քու գիտակցութիւնդ կը զարգացնես, կ'անդրադառնաս, պահ մը ժամանակ կը տրամադրես, որ դուն քու անձիդ հետ նստիս եւ հասկնաս, որ ես այսօր օրուան ընթացքին ինչ տեսակ մարդ էի։ Ես ինչպէս որ կ'ուզեմ այդպէս էի կամ ոչ, որովհետեւ ջղայնացած էի, որովհետեւ ցաւ ունէի, որովհետեւ դէպք մը պատահած էր ինծի հետ, ազդեց իմ վրաս ժխտականօրէն եւ ես լաւ չի վարուեցայ Հուրիին հետ։ Եթէ ես ատիկա օրական չմտածեմ եւ չի սրբագրեմ, սովորութեան պիտի վերածուի։ Ասի շատ լաւ պէտք է հասկնանք, սովորութիւնը ինչ է բառը, բան մը որ օրական կ'ընեմ, սովորութեան կը վերածուի։ Այո։ Եթէ ես բայց օրական չհասկնամ, որ ինչ ըրի, ինչ պէտք է ընեմ կամ լաւ էր կրնալ ալ ըրածս, այդպէս է, որ իմ գիտակցութիւնս կը զարգացնեմ։ Ուրեմն գիտակցութիւնս երբ զարգանայ, կը սկսիմ ըսելու, որ լաւ, այս դէպքին մէջ, աս մտածելակերպը ինծի չօգնեց։ Հոս էր, որ քիչ առաջ պիտի ըսէի, բայց ըսի աւելի լաւ է ամբողջացնեմ, ետքը ըսեմ։ Մենք պայման չէ, որ, Հուրի, մէկ մտածելակերպ ունենանք։ Այսինքն, օրինակ, եթէ ես, օրինակ, Նապոլեոնի մասին պիտի խօսիմ, Նապոլեոն Բոնապարտը, ըսենք թէ սքանչելի ռազմավարական գիտելիքներ ունէր, անշուշտ։ Չկայ իրեն պէս, լաւ, բայց չի նշանակեր, որ Նապոլեոնը միայն աս տեսակի, կրնալ ալ ուրիշ մտածելակերպ մը ունէր, բնականաբար։ Նոյնիսկ Ուինսթոն Չերչիլի մասին կ'ըսեն, չէ՞, մենք իրեն իբրեւ պատերազմի հերոս առած ենք։ Եթէ իր իրագործումներուն կողքին, այսինքն մեդալը միշտ երկու կողմ կ'ունենայ, մէկ հատ դարձուր մեդալը, տեսնես նաեւ ինչեր ըրած է։ Այո։ Այսինքն պայման չէ ատիկա, որ ես աս մտածելակերպը ունիմ, կը նշանակէ, որ միայն աս ուղղութեամբ է։ Այո, հոս բան մը կ'ուզեմ ըսել, մտածելակերպը բնաւորութեան հետ կապ չունի, ոչ ալ անհատականութեան հետ։ Մտածելակերպը ես միտքը ինչպէս կ'առնեմ եւ ինչպէս կը մտածեմ։ Այո, կը վերլուծեմ եւ կը խօսիմ ատոր մասին, կամ եւ շոշափելի գործի կանցնիմ եւ արդիւնքը կ'ունենամ։ Ուրեմն մարդիկ կրնան քանի մը տեսակ մտածելակերպ ունենալ։ Կրնամ ես ըլլալ մեծ պատկերը տեսող եւ ռազմավարական մտածելակերպ ունիմ։ Այսինքն պայման չէ, որ ես մէկ տեսակ կը մտածեմ։ Ո՞ւր է գեղեցկութիւնը, երբ ես իւրաքանչիւր իրավիճակի մէջ գիտեմ ինչպէս պիտի մտածեմ։ Ատի հարստութիւնը աւայլած։ Ատի, բայց, տես, ոչ բախտ է։ Չէ, չէ։ Ոչ ատի երկար տարիներու աշխատանք է, տարիներու աշխատանք է, գիտակցութենէն կը սկսի։ Երբ որ ես գիտակից եմ, աս կրնայ ըլլալ դէպքեր կայ, որ հիմա իրապաշտ պէտք է ըլլամ։ Այո։ Իրապաշտ կը մտածեմ։ Ամէն տեղ չեմ կրնար զգացական ըլլալ, ամէն տեղ չեմ կրնար միտքս միայն աշխատցնել, բաներ կայ, որ սրտով պիտի մօտենամ։ Օրինակ մը տամ, Հուրի, crisis երբ որ կը պատահի, ըսենք թէ որ COVID-ը երբ որ պատահեցաւ, կը կարծես, որ այդ վայրկեաններուն կամ այդ օրերուն մենք պէտք ունէինք, ըսենք թէ մէկը, որ մեծ big picture-ին մասին մտածէ։ Այդ վայրկեանին մենք ինչի՞ պէտք ունէինք։ Հոգատարութեան եւ իրապաշտ, հա, իրապաշտ պէտք է մտածէին, ասիկա, այո, ինչ պէտք է ընեմ, չէ՞։ Կրնայ ըլլալ ես ատ մեծ պատկերը մտածող մարդ եմ, ինձ համար շատ կարեւոր է երկրորդ քայլը, բայց ատ վայրկեաններուն ես ոչ, ես պէտք է իրապաշտ ըլլամ։ Հոս է մարդ մարդէ տարբեր է, երբ որ գիտէ իւրաքանչիւր պարագային կամ ղեկավարը ղեկավարէն տարբեր է, երբ գիտէ իւրաքանչիւր պարագայի ինչ տեսակ պիտի մտածեմ։ Եւ լաւ բան է, որ աս, ինչ որ հիմա նշեցի, մեր միտքը մնայ, եւ գիտես, բան մը, երբ որ գիտես, Հուրի, աւելի լաւ կրնաս այսպէս քայլ առնել։ Երբ որ բան մը չես գիտեր, կորսուած կը քալես։ Բայց եթէ գիտես ինչ են քայլերը, հա, օքէյ, ես հիմա ուրեմն այսպէս կը մտածեմ կոր, ես հիմա այսպէս կը մտածեմ կոր, ես հիմա այսպէս կը մտածեմ կոր, այսինքն մեր սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ կրնան անգամ եւս մտիկ ընել մեզի YouTube-ի, Վանայ Ձայն-ի YouTube-ի էջէն եւ գրեն աս մտածելակերպները եւ հասկնան, որ ես իւրաքանչիւր իրավիճակի մէջ ինչ տեսակ մտածելակերպ ունիմ, եւ ասպէս է, որ մենք կը զարգացնենք մենք մեզի եւ կ'աճինք եւ կը յառաջդիմենք եւ նաեւ մարզենք մեր աշակերտներուն, մեր զաւակներուն, որպէսզի իրենք ալ հասկնան, որ չէ, տարբեր մտածելակերպներ կայ կեանքի մէջ։ Դժուար է մարդոց պարագային երբեմն քեզի, որ բան մը կ'ըսէ, կարծիք կու տայ, չէ, ես այդպես չեմ մտածեր, ըսես, վերջացաւ։ Այո։ Վերջացաւ, կարծես աշխարհը փլաւ, ինքը տակը մնաց եւ պէտք է ամէն մարդ իրեն պէս մտածէ։ Ընդհակառակը, եթէ ինծի պէս չես մտածեր, կը նշանակէ, որ աս աշխարհի վրայ ով ըսաւ, որ բոլորս նոյն ձեւով պիտի մտածենք։ Եւ հոս վախ կը պատճառէ մարդոց, տարօրինակ է։ Գիտես, հոս ինչ պէտք է հարցնենք այդ անձին, ըսենք, որ լաւ, ինչպէս կը մտածես։ Իր, հասկնանք իր մտածելակերպը ինչպէս է։ Երբ որ, Հուրի, մէկը կ'արտայայտէ, իր մտածելակերպն այսպէս սեղանին վրայ կը դնէ, իրեն այլեւս քու ըսածդ վտանգ չ'ըլլար։ Կը հասկնայ, որ չէ, մենք ուրեմն միասին կը մտածենք։ Այսինքն միշտ հարցնենք մարդոց, լաւ, դուն ինչպէս կը մտածես։ Քու տեսանկիւնդ ինչպէս է, դուն ինչպէս մտածեցիր, կրնայ ըլլալ ինքը բան մը տեսաւ, որ դուն չի տեսար։ Երբ որ սկսինք ատիկա զրուցելու, այդ անձը շատ աւելի հանգիստ, չեմ ըսեր, որ 100 առ 100 մարդիկ այդպես են, բայց կայ հաւանականութիւնը, որ մարդիկ երբ իրենք ալ արտայայտեն իրենց միտքը, աւելի հանգիստ կ'ըլլան։ Մանաւանդ մեր զաւակները, եթէ թինէյջըր են, Ձգեցէք թող արտայայտուին, հաճեցէք, թող արտայայտուին, սորվեցէք, որ ձեր զաւակները ինչպէս կը մտածեն։ Պիտի սորվինք մենք իրենց մասին։ Ձեզի պէս պիտի չմտածեն եւ պէտք չէ ձեզի պէս ըլլան։ Գիտես, քլոն չեն, չէ, օրինակները, կոպիները չեն։ Այո, այո, եւ քաջալերենք իրենց, որ իրենց մտածելակերպը մեզի փոխանցեն, առանց յանդիմանելու, առանց ըսելու, որ դուն սխալ ես, ատ դուն սխալ ես, երբ ըսենք, արդէն իրեն Մաման գիտէ ճիշդը, դուն սխալ ես։ Այո, արդէն ինչ ըրինք հոն, իր ատ ուղեղը, որ կրնար տարբեր մտածել, կոտրեցիր, թափը կտրեցիր։ Այո, թափը կտրեցի, ճիշդ ատ է բառը։ Այո, այդպես է, գիտես, Հասմիկ, շատ հիմա միտքս խօսած ատենդ տարբեր յարաբերութիւններ աչքիս առջեւ եկաւ, որոնք հիմա այս օրերուն արդէն վերջացած են, պարզապէս որովհետեւ կարծիքներու, նաեւ կ'ըսէի, չէ, երբեմն մարդիկը կը վախցնեն քեզի իրենց կարծիքներովը։ Հիմա բայց որոշ տարիքի մը, որոշ հասունութիւն մը երբ որ կ'ունենաս, եւ ինչ լաւ է, որ դիմացինին ըսես, կ'հարգեմ կարծիքը, բայց գիտես, ես իմ փորձառութենէս կամ իմ մտքիս մէջ, իմ տրամաբանութիւնս կ'ըսէ, որ պէտք չէ ես դատեմ իրեն։ Այո։ Դիմացինդ օրինակի համար կը դատէ, կ'ըսէ, որ սխալ է ըրածը կամ պէտք չէ ընէ։ Ես այդպես չեմ մտածեր։ Այո։ Բայց անցանք, ոչ կռուեցայ, ոչ վիճեցայ, ոչ ալ հետո հանգիստս խանգարեց, գիտես, Անշուշտ։ Մարդիկ, որոնք կը փորձեն քու իրենց կարծիքը քեզի պարտադրել, այդ անձերը ինչ մտածեմ, որ ինչ դժուարութիւններով կ'ապրին, ինչ հոգեր ունին եւ ինչ սթրես ունին իրենց կեանքի մէջ, պարզապէս որովհետեւ իր կարծիքը քեզի պիտի պարտադրէ։ Այո։ Եւ Հուրի, կարեւոր բան մը ըսիր։ Երբեմն մենք կը փորձենք բան մը բացատրել մէկու մը։ Մարդիկ չեն ընդունիր, այսինքն մարդիկ կը մերժեն մտիկ ընել տարբեր, ըսենք, գաղափարի մը կամ քեզի կը վերջանայ։ Յաճախ ինձ հետ կը պատահի երբեմն, անգամ եւս կը կրկնեմ, օրինակ, դասընթաց կ'ըլլայ, գիտես, որեւէ մէկ, ըսենք, թէորիի մասին կը խօսիս, մարդիկ իրենք կը հաւատան, որ իրենք ինչ որ սորված են 30 տարի առաջ, տակաւին այդպես է, աս 30 տարուայ մէջ շատ բաներ փոխուեցան։ Շատ։ Անգամ եւս կը կրկնեմ, կը փորձեմ տարբեր օրինակներ տալ, բայց երբ հասկնամ, որ 5 վայրկեան տրամադրեցի, բայց եթէ այդ անձը կ'ըսէ չէ, կ'ըսեմ լաւ, որովհետեւ այդ ժամանակը ինձի համար ա կարեւոր է։ Պարտականութիւնս է բացատրեմ, ետքը կ'ըսեմ, օքէյ, յարգանքով կը յարգեմ քու գաղափարդ, բայց ըսենք աւելի լաւ է, մէկ հատ ասինչ բանը գնա, նայիր, կարդա, սերտէ, եւ եթէ ուզես, սերտելէդ ետքը անգամ մը եւս կը խօսինք ասոր մասին։ Կը յարգեմ քու կարծիքդ, քու մտածելակերպդ, բայց ատիկա քու կարծիքդ է։ Կարեւոր է ասիկա ըսենք մարդոց։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ եթէ այդպէս չըսեմ եւ լաւ, օքէյ ըսեմ, բան մը չըսի իրեն։ Պէտք է փորձեմ բան մը ըսել իրեն։ Առաւ, գնաց, կարդաց, շատ լաւ։ Տակաւին որոշեց ուր որ է ինքը հոն մնայ, այլեւս իր որոշումն է։ Այսինքն, լաւ բան է, որ մարդու այսպէս մէկ հատ, գիտես, ասանկ, Մխտես։ Մխտենք իրեն, որ մէկ հատ գնա ասինչ բանը կարդա, մէկ հատ ասի իրեն։ Եթէ կարդաս, ամբողջացնես, խօսիր ինծի հետ։ Պիտի Կրնայ ըլլալ փոխէ, կրնայ ըլլալ չփոխէ։ Այո, բայց կարեւորը, Բան մը տուիր։ Ճիշդ, տուի բան մը իրեն, այսպէս իր ուղեղի մէջը բան մը արթնցուցի։ Այո, այո։ Բայց վերջավորութեան կան մարդիկ չեն փոխուիր, Հուրի։ Չեն փոխուիր, Պիտի յարգենք իրարու, իրարու մտածելակերպը պիտի Այսինքն պիտի զարգացնես, քիչ առաջ ատոր մասին ալ խօսանք, դուն պիտի զարգացնես քու մտածելակերպդ եւ պիտի չվախնաս։ Այսինքն կամ այդ չվախնալու համար ալ վստահաբար մարդուն ինքնագիտակցությունը, այսինքն նաեւ իր, այսինքն, ինքնավստահությունը պիտի ամուր ըլլայ եւ անխախտ պիտի ըլլայ, այսինքն շարժող պիտի չըլլայ, որ մտածէ, որ իմ կարծիքս աս է, քու կարծիքդ աս է, ինձ ինչ տարբերութիւն կ'ընէ։ Գիտես, ատի ինքնավստահութենէն կու գայ բան է, բայց եթէ դուն insecurity-ներ ունիս, վախեր ունիս, բարդութիւններ ունիս, հարցեր ունիս, մարդուն դիմացինին մտածելակերպը երբեմն, առանց քու պատասխանդ տալու, շատ պատահած է իմ հետս ասիկա, վախցած եմ ես։ Այո։ Ազդած է վրաս, եկած է, կարծես ուժ է, չէ՞, ես կը հաւատամ, որ ուժ է։ Այո։ Մարդու մտածելակերպ, արտայայտութիւնը կու գայ, մէջդ կը մտնէ, այդ հանդիպումէն դուրս կ'ելլէ, աս մարդը ինչ ըրաւ ինծի, վախցուց։ Որովհետեւ անձը, ինչպես որ ըսիր, վստահ անապահովութիւն ունի, Անապահովութիւն կայ, ինքնավստահութիւն չկայ։ Իր ուղեղին մէջը հին այսպես փորձառութիւններ կան, Այո, որ մարդիկ ճզմած են իր Նոյնիսկ եթէ, Հուրի, ինքնագիտակցութիւնը, այո։ Այդ վայրկեաններուն դուն բոլոր դէպքերը, որ քեզի հետ պատահած է, կամ մէկ դէպքը չյիշեցիր, բայց նեյրոլինգուիստիկի մէջ կ'ըսենք, որ այդ յիշողութիւնը, որ քու ուղեղիդ մէջն է, մենք ամէն վայրկեան չենք յիշեր մեր կեանքի մէջ ինչ եղած է, բայց զգացումը, որ, անգլերէնով պիտի ըսեմ բառը, ինձի օգնէ, այդ զգացումը, որ associated է այդ յիշողութեան հետ, Կապուած է յիշողութեան հետ։ Այո, այդ զգացումը երբ ունենաս, նոյն զգացումն է, որ ըսենք, այդ դէպքը, երբ որ պատահեցաւ, քեզի հետ ունեցար, ադոր համար դուն, երբ որ նոյն բանը զգաս, ուղեղդ ի՞նչ կ'ընէ, սորված է, որ երբ որ դուն անապահով ես, աս զգացումը կ'ունենաս։ Պայման չէ ճիշդ դէպքը յիշես, բայց զգացումը կ'արթնցնէ ուղեղիդ մէջ, որ անապահովութիւն է։ Առնչուած են իրարու։ Իրարու կապուած են։ Օրինակ մը տամ, որ աւելի այսպէս թեթեւ ըլլայ։ Ըսենք թէ որ, Մենք ուշացանք, ի միջի այլոց հարց չունիս, Հարց չէ, այո։ Ըսենք թէ որ տարեդարձի մը հրաւիրուած ենք, 3-4 տարեկան պզտիկ մըն է տարեդարձին տէրը։ Բնականաբար մենք չենք յիշեր, ես երբ 3 տարեկան էի, տարեդարձս ինչ եղաւ, ինչ պատահեցաւ, չէ՞։ Ուրեմն կրնայ ըլլալ այդ երեխային դէպք մը պատահեցաւ։ Եւ յանկարծ կրնայ մեր տրամադրութիւնը խանգարուիլ։ Մարդիկ կ'ըսեն մեզի. «Ի՞նչ ունիս»։ Կրնայ ըլլալ, ի՞նչ կ'ըլլայ հոս։ Դէպք մը, որ ինծի հետ պատահած է, ուղեղս շատ արագ կրնայ ատիկա վերադառնալ, որովհետեւ դէպքերը քնացած են մեր ուղեղին մէջը, չէ՞։ Բայց երբ որ նոյն դէպքը, որ դու նոյն զգացումը ունեցար, կ'արթննայ եւ կը սկսիս յիշելու քեզի հետ ինչ եղաւ։ Որովհետեւ այդ զգացումը կապուած է այդ յիշողութեան հետը։ Ադոր համար մեր կեանքի պատմութիւնները մենք չենք մոռնար, երբեմն կ'ըսենք՝ «Չեմ յիշեր»։ Չես յիշեր, որովհետեւ քնացած է։ Բայց եթէ այսպէս գայ մէկը եւ այսպէս մէկ հատ դէպք մը, բոլորը կ'արթննան։ Ադոր համար, Հուրի, երբեմն դէպք մը կը պատահի անձի մը հետ, ըսենք թէ կը վիճաբանիս, անհամաձայնութիւն տեղի կ'ունենայ, յանկարծ կը վերադառնաս 20 տարի առաջ, եւ յանկարծ բոլոր դէպքերը կ'ըսենք։ Եւ ատե չես կարծեր, որ զոյգերու, Այո, ամենամեծ հարցն է զոյգերու մէջ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ հարցը չեն նստիր եւ չեն լուծեր։ Ադոր համար անգամ մը եւս կը վերադառնան 10 տարի առաջ, 15 տարի առաջ, 20 տարի առաջ։ Հարցը դէպքերը չեն, հարցը ինքը ինչ զգացած է այդ դէպքերուն ընթացքին, ադոր համար կը սկսի բոլորը պատմելու։ Եթէ վիրաւորուած է, ցաւած է, իրեն անհարգուած է, այդ զգացումը, որովհետեւ ասինչ, ասինչ, ասինչ տարիներուն ինքը տակաւին ունեցած է, բոլորը սեղանին վրայ կը դնէ։ Բայց առաջին անգամ, երբ այդ դէպքը պատահեցաւ, եթէ աս զոյգերը, կամ բարեկամները, կամ մայր ու զաւակ, հայր ու զաւակ, ով որ է յարաբերութիւնը, ղեկավարը եւ իր գործընկերը, եթէ նստին եւ այդ հարցին մասին խօսին, լուսաբանուին, իսկական ներողամտութիւն խնդրեն, իսկական, առանց պարզապէս որ ներողութիւն ըսեմ, որովհետեւ ժամադրութիւն ունիմ, իսկական հասկնան ինչ պատահեցաւ, անկարելի է որ վերադառնան, որովհետեւ այդ անձը, երբ որ ներեց, հասկցաւ, պէտք է վերջ իր ատ զգացումն ալ պէտք է բուժուի։ Բայց եթէ զգացումը չի բուժուեցաւ, 30 տարի թող անցնի, նոյն անձին նոյն բաները պիտի կրկնի, որովհետեւ բուժուած չէ իր զգացումները։ Հետաքրքրական է։ Աս կարծեմ վերջին բաժին աւելի հետաքրքրական դարձաւ, երբ սկսանք, եկուր առիթ մըն ալ, ասի մենք նիւթէ նիւթ, նիւթ կ'ելլէ մեր յայտագիրներուն ընդմէջէն, կարժէ օր մը խօսիլ յիշողութիւններու մասին, եթէ կրնաս մեզի, Այո, անշուշտ։ որ ինչպէս մարդ արարածը դէպքերը դարակներու մէջ կը պահէ, երբ կ'արթննայ, եւ ինչ պէտք է ընենք այդ վիճակին մէջ։ Եւ պէտք չէ պահէ։ Պէտք չէ պահէ։ Այո, երբեմն դարակը կը բացուի եւ, գիտես, պէտք եղած չեղածն ալ մէջը եղած թխմուածը, ատոնք ալ դուրս կ'ելլեն։ Այո։ Եւ հանկարծ կը զգաս, որ ես, անգլերէնով I'm all over the place, կ'ըսես, ամէն տեղ ես, կը զգաս, որ ուղեղդ ամէն տեղ է այլեւս։ Մեր յաջորդ շաբթուան նիւթն է ուրեմն, Հուրի, առաջ Աստուած, անշուշտ, այո։ Բան մը չպատահի, Յասմիկ, շատ շնորհակալ ենք։ Հաճելի էր, օգտակար, ինչպէս միշտ, եթէ ես կ'օգտուիմ, վստահ եմ, որ մեր ունկնդիրներն ալ որոշ բաներ գոնէ իրենց մտքին մէջ պահեցին, օգտուեցան քու փոխանցած տեղեկութիւններէդ։ Յաջողութիւն կը մաղթենք քեզ։ Մերսի, Հուրի, քեզի ալ բարի օր կը մաղթեմ քեզի եւ բոլոր մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն։ Life coach Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, որքան ունինք, այո, ծանուցումներու դադար, որմէ ետքը կը շարունակենք, դէ քիչ մը պզտիկ բաժին մը կը մնայ, բայց կը շարունակենք, Մարինա։